Nandiyeza wandibamba ngomlenze esithi tata ndoyika ndibuza woyika ntoni athi ndoyika ugqirha ndidawugqirha akazukwenza nto uza kupha eswiti athule xa engena ugqirha wayebundibamba emlenzeni ngoku wafuna into yoba ndimfunqule ngoba esithi tata ndiyoyika yenze into yoba sikuthoba amakhala Hayi tata. ugqirha akanabungozi kanti sizawuthandaza kanabungozi okudingekayo kuwe nje ukuvuma into yoba andiphilanga ukwenzela ugqirha azokwenza umsebenzi wakhe Ngoyiki. nasi into omsuthu uyayazi into yoba eli chibi ulele kulo aba bantu labekwa apha eJerusalem kwezi gate ezilapha etempileni kwigate engemva ngoba lalilungiselelwe izimvu xa kuvulelwa izimvu zizophuma kule gate Hayi Jambazi. zigqitha apha kweli chibi ngamanye amazwi yindawo le engahoyekanga Shini. kungekho mntu uyikhathaleleyo so therefore bonke abantu abanezilwelwe ngokwakwaJuda abangaphilanga babethathwa bakhutshwe kweli sango beyobekwa kweli chibi leBethesda. So ngamanye amazwi iBethesda yindawo engakhathalelekanga kodwa ndifuna ukuthi kuwe ngoba akhona amaxesha oba iifemeli zethu zawusazi into yoba siyakhula sisireject siyobekwa eBethesda. Uba ulele eBethesda uyazi ugqirha ubulele eBethesda ubulele eBethesda uzawungena ugqirha ngoba iBethesda yindawo abanye abantu abangenaxabiso abantu abayi-useless bathathwa aba bantu bawubekwa apha eBethesda ngoba kungekho nto inokwenziwa ngabo kodwa ndifuna ukuthi kuwe noba imeko yakho igqitha kulo meko yowurejectwa uthi urejectwe nasecaweni urejectwe nalilizwe kodwa emveni kwemini nje uyazi ugqirha uyazoma nantsi into endiyithandayo nguyesu uyesu uthe xa engena apha etempileni wakhetha uyongena ngeback door ongena ngesango elingemva wegqitha apho kweli chibi kwathi kanti kufika imini wafika ugqirha bengalindanga baqala shama abantu ulinde isithunywa sizogobhagobha amanzi kodwa this time kwafika umntu nalapha ebantwini ongacacelekanga kanti uzawuphilisa umntu Hayi sikhoma. kanti uzawuphilisa umntu yewethu nawe usezawuphakama eBethesda. It is not the end of life useBethesda for 38 years mhlawumbi wena ubale eminye iminyaka nengaphezu kwe-38 kodwa ndifuna ukuthi kuwe ingayilo minyaka ingangaphantsi uzawuphakama uyafunana uphile nantsi into enye ekudingeka into obuyenze kuphendula nje umbuzo uyafunana uphile xa sizawusondela esiguqweni umntu othi ndimlungele ugqirha nam ndikwiluhlu labantu abangaphilanga sawusondelana sizothandaza so kwaba le nto idinga into yoba wena kuqala uvume into yoba andiphilanga so therefore xa sizawusondela apha wonke umntu uzawuzixela into yoba akazuxelela mna engazuxelela ugqirha kodwa uzawuxelela igqirha lenyaniso uzawuxelela igqirha lenyaniso ukhona umkhululi osondeleyo kuwe kunam siza kulo mkhululi xa sisizapha esibingelelweni sizawuza kulo mkhululi sizozixela into yoba sidinga uncedo sizofuna uncedo lwangaphezulu ngosisalinda ugqirha elulungisa amayeza akhe sizawusondela apha
sizovuma into yoba inene. Uthe kanti asiphilanga. Tolo, yeah,